オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はジョゼフ先生です。ジョゼフ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。Bonjour, c'est Joseph, professeur chez Ensemble en français, et j'espère que vous allez bien. Konnichiwa, Ensemble en français 講師のジョゼフです。皆さん、お元気でいらっしゃいますか? Cette année aussi, il fait vraiment chaud. 今年もとっても暑いですね。Les Jeux Olympiques ont laissé la place aux Jeux Paralympiques. オリンピックに続いてパラリンピックが行われています。Cette chaleur n'est vraiment pas facile à supporter pour les athlètes. 選手たちにとってこの暑さは耐え難いと思います。Surtout qu'il n'y a pas de spectateurs pour les encourager. 特に応援してくれる観客がいないのでなおさらです。Je pense qu'ils se rappelleront de cette année-là. この年のことは選手たちにとってきっとずっと記憶に残ると思います。Malheureusement, la situation ne s'est pas arrangée. 残念ながら状況は良くなっていません。Il faut encore rester très prudent vis-à-vis de la nouvelle forme de COVID.Et continuer de garder de bonnes habitudes d'hygiène. コロナウイルス感染症の変異株に対してまだまだ注意する必要がありますし、衛生面で良い習慣を身につけることも必要ですね。Et espérons que d'ici là, il y aura un médicament assez efficace pour lutter contre cette épidémie.そしてこの伝染病に対抗できる効果のある薬も早くできるといいですね。En attendant, faites bien attention à vous et n'oubliez pas de rester toujours vigilant. それまでの間、皆さん、お体に気をつけてくださいね。そしていつも注意深くあることを忘れないようにしましょう。Je vous souhaite à tous beaucoup de courage pour continuer de faire face à cette crise sanitaire. 皆さんがこのパンデミックに対処して頑張っていけますように。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ジョゼフがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアラカフェと届けしています投稿アンサンブルフランセのご紹介をさせていただきます。Allez, c'est parti pour la leçon. それでは早速レッスンを始めましょう。 Aujourd'huiJ'ai choisi de vous présenter deux expressions que l'on utilise beaucoup en français. 今日はフランス語でよく使う2つの表現をご紹介したいと思います。Il s'agit de en train de et sur le point de. En train de 〇〇何々している最中。そして、sur le point de 〇〇。
何々しようとしているところという表現です。Elle s'utilise différemment. それぞれの使い方が異なっています。Par exemple, en train de exprime une action en pleine réalisation, alors que sur le point de exprime une action qui va commencer dans les minutes qui suivent. 例えば、en train de ○○何々している最中、行っていること、その瞬間を表現します。一方、sur le point de ○○何々しようとしているところは、行おうとしていること、数分前の瞬間を表現します。Dans les deux cas, après la préposition de, on utilise un verbe à l'infinitif.この2つの表現の前置詞de の後に動詞の不定詞原形を使います。Voyons un exemple avec l'expression en train de. では、en train de 〇〇何々している最中を用いて例文を考えましょう。例えば、今、メロを書いているところです。Je suis en train d'écrire un email. Je suis en train d'écrire un email. Je suis en train d'écrire un email. On peut également utiliser cette expression au passé.Dans ce cas-là, elle sera conjuguée à l'imparfait, car il s'agit d'une action en cours de réalisation, donc qui n'est pas finie. この表現は過去形でも使うことができます。まだ完了していない行動を表していますので、この場合は半過去形を使います。Par exemple, 例えば、私たちはちょうどあなたのことについて話していました。話していたところです。Nous étions en train de parler de toi. Nous étions en train de parler de toi. Nous étions en train de parler de toi.Maintenant, voyons la deuxième expression. では、2番目の表現。Sur le point de, ○○何々しようとしているところを見てみましょう。Comme je vous l'ai dit, elle exprime une action qui va débuter dans les minutes qui suivent. Mais pas dans 30 minutes, bien sûr. Sinon, cette expression perd son sens.先ほど説明したように、行おうとしていること、数分前の瞬間を表現しています。もちろん、数分以上、例えば30分前なら、その意味自体は変わってしまいますので、使えません。Voyons un exemple très simple. 簡単な例文を見てみましょう。彼らは今出かけようとしているところです。Ils sont sur le point de sortir. Ils sont sur le point de sortir. Ils sont sur le point de sortir. Allez, voyons un deuxième exemple avec cette expression, mais cette fois aussi au passé.Cette expression aussi se conjugue à l'imparfait pour les mêmes raisons que la première. では、もう一つの例文を見てみましょう。でも、今回は過去形で活用してみましょう。この表現も完了していない行動を表しているので、半過去形を使います。例えば、電話が鳴った時、
私はちょうど寝ようとしていたところでした。J'étais sur le point de me coucher quand le téléphone a sonné. J'étais sur le point de me coucher quand le téléphone a sonné. J'étais sur le point de me coucher quand le téléphone a sonné. Dans ce cas,L'action a été interrompue momentanément par un autre événement. この場合は、最初にしようとしていること、ここでは寝ることは、電話が鳴ることで一時的に中断されます。Voilà, j'espère que cette leçon vous sera très utile. Bon courage à tous! それでは、このレッスンはお役に立てたら嬉しいです。皆さん頑張ってください。À très bientôt! またお会いしましょう。いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアント。ジョゼフ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回はアラカフェットをお届けしています。トークアンサンブルアンフランセのご紹介をさせていただきます。アンサンブルアンフランセは2010年2月1日に開校した無料ビデオチャットツールスカイプを用いたオンラインのフランス語学校です。開校以来、日本をはじめ世界中にお住まいの生徒様にレッスンを提供しています。マンツーマンレッスンにより、生徒様一人一人のご要望に合わせて、レッスン内容を自由にカスタマイズすることが可能です。専門知識を幅広く身につけ、指導経験豊かなプロの講師が揃っています。講師の採用の際には、どれほど経験が豊富な候補者であっても、スカイプレッスンという環境に適した指導ができるよう、デビュー前には最長で200時間の研修を行っています。また、講師のレベルチェックを定期的に行うことで、指導レベルの維持と改善にも取り組んでいます。皆さんのフランス語学習がより一層充実したものになるよう、講師陣が全力でサポートさせていただきます。ご興味を持たれましたら、無料でレッスンを体験することができますので、ユーザー登録をお待ちしております。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。
アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。